Hello, loite ho, welcome back to another video. Tunin Tamil movie thusim tahtah Jai Bhim kiti, jani dunga kirelease hi ana sei u hite. Hiche film hin IMDb rating 9.6 amu jouvin Tamil film kitholah dinga asangpen chu ahitan ahi. A film chungchang chu ahile hiche Chandru kitipa hi lawyer, ukil ahin. Ama hin thinglhang mi, tribal mite chunga police ho achaval lih uva, police ho achatval ho sese chu alen le ho amatsah dan thusim ahi. Ahile, athusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun jail a konin jail a um ho ban neicha hung kilhadoh chu kimun ahi. Line line in khat khat in thudoh anei uvin, police ho chun jat jat in akhen uvin. Kimkhat jat alen lang ho chu asoldoh uvin, ajat neo avetda sese tribal mi ho chu aumden sah uvin, amaho chu jail a akoi kit uvin ahi. Hiche thinglhang mite chu mohse jouse chu akipohsah uvin, khosung veng sunga thil gucha ho hung lan tengle, amaho chu athimona beihel in agaman jiuvin, amaho chu angoh jiuvin ahi. Hiche jouse na chun thinglhang mite Raja Kanush le ajinu Sangini chule anaopa le ajinu chu lou a um pet lou chu kimun ahi. Alou uva jucha ahat jeh chun malcha pom a chun alhut khulah jeng uvin, jucha tamtah aman uvin ahi. Amahote hi gul, snake lang man theite jong ahiuvin ahi. Hiche jouse na chun akho uva haosa pen pau, Sarpanch ati pau te in chu akimun ahi. Ajinu chun lunglut tah in asum koina uphu a chun asum koi ho, asana koi ho chu asim jingin. Hitia avet pet tah chun gul khat in ahung chomlut tan ahile ama jong akicha behseh in feet 5 lang in akinung chom in ahi. Hiche uphu koma um gul man ding chun thinglhang mipa, joh a isei pau, Raja Kanu chu agakou tauvin ahi. Ama chun gul ahol pet tah chun asum koi ho, asana koi ho jouse chu amu soh kei in hinlah cheng khat cha athampi pon ahi. Hiti chun gul chu thipchet in ahol in ahile, anoi langa bora koma chun ahin mu tan, ahin khaidoh tan ahi. Hiche jou chun numei ahoi ahoi, achon achon nem, lekha jong athem athem, Mitra kiti chu akimun. Ama chun hiche thinglhang mite chu alavai val behseh u chun khantounan alap theina dingin, akhosung uva chun jan teng le hin chapang ho le minu mipa te chu agomin lekha ABC te ho ahil jin ahi. Hiche thinglhang mite chun electoral roll card jong anei pouvin, vote jong ape thei pouvin ahi. Hiche chun electoral roll kisem dingin khosunga administration officer pa koma chun acheuvin ahile, ahin jah nom kit pouvin, asempeh kit pouvin ahi. Nikhat ni hiche Sangini chun ajipa Raja Kanu koma chun, kei ngeingei, nao kavop tai, cha kanompi dem tin aseiyin ahile, Raja Kanu jong chu akipah lheh jengin ahi. Raja Kanu chun chadonna ding sum umlou chu ahen ahi. Ajinu Sangini koma chun, ahipoi, kei ngeingei, in hon jong biching twi go juh tengle vaiin in thahsahna dingin, building kamna dingin, chehna tohna katong e, phat chomkhat lai hi dalhange tin aseiyin ahile, ajinu chu adan hinlah phat chomkhat jouvin hung nom kit tan ahi. Hiti chun Raja Kanu chun aji acha khosung mite chu dalhan cheh dengin ache tan ahi. Hinlah phat chomkhat jouvin hiche Raja Kanu in gul agamatna te in Sarpanch te, ahoupen te sana le sum jouse chu akigumang tan ahile, police ho chun hiche Sarpanch te chu adongin koi ginmona nei uvam tin asei tai. Chuphat chun hiche haosa te jong chun Raja Kanu thinglhang mipa tailou chu adang umponte, ajeh chu ama chun kasum umna jouse chu ahetsoh kei, umjat jong hetsoh kei ahi. Ama chu hiteitei ding tin police ho koma chun asei tan ahi. Chuphat chun police ho jong chu jan noi chun hiche Raja Kanu te kho in a chun ahung kitol uvin insung chu ahung lut tauvin ahi. Insunga chun ajinu Sangini bouseh chun aum tan ahi. Nao avop mai in hinlah nao vop lam numei hi lam chu dimlouvin police ho chun ama chu suhbeh toubeh ahin tho uvin police gari a chun ahin henglut tauvin ahi. Hiche jouse na chun Chandru kiti lawyer pa, ukil pa lamkaina, ukil sese na kiphin ho chu akimun ahi. Ukil ho chu ibola police ho koma chu kiphin u ham tile police hon jan hi dunga chu ukil khat ana voh jiuva chu hiche police achatval ho chunga action, punishment anehna dinga kiphin u ahi. Hitia kiphin laitah chun aning lang chu aga ven ahile Chandu lawyer pa client ho chu amu tan, ama jong ache phei tan. Hiti chun barricade chunga chun akichomdoh in aga lhailut tan, court sunga chun aga ding tan ahi. Chandu hi human rights lawyer khat ahi chun ama hin milham ho, thinglhang mi ho, ahilouleh alhasam ho chunga ahat jo ho, ahilouleh police ho chaloh dan ho hi ahoilou hi ahi. Hiche tobang hi punishment pehna dinga hi court na hi dinpi jing, thutah khat chepi jing mi khat chu ahi, mi phatah khat chu ahi. Hiche nia client ho jong chu thinglhang mi hin amaho jong chu hiche police ho chalouna chungchang chu report na hung u ahi. Chule ama hin chutobang case asei tengle hin cheng khat cha lalou a free a bolpeh ji ahi. Nikhat jong hiche Chandu holoi chu protest abol uva polanga kisen uva asap lele pettah u hin, Aga lang chu aga ven hile Sangini le teacher Mehta chu amu tan ahi. Chupa chun aman jong hiche Sangini chu akou lut in, chule chun a room sunga tousah in, chunia police hon abol dan chu seiyin tin, tape recorder la chun ahin ki record tan, thusei jouse chu ban neichan ahin seisah tan ahi. Chuphat chun Sangini in jong ban neichan police hon abolna chu ahin sei tan ahi. Chuni jan chun police ho chu gari a ahung kitol uvin, kei le kajipa umlou jeh chun kei le kanaopa le ajinu chu iman uvin. Tichun jail a chun, jep kiti ni jep uvin, sana sum nagu uve tin eingoh tauvin ahi. Chuni chung chun a chun kajipa chu ngohna nasatah anei uvin, hinla ama umlou jeh chun, ama khel chun keiho chu kathoh uvin, gimtah in kaum uve ti tan ahi. Hiche ni chung chun a chun kanaonu jong chu hiti chun ani asuhlhah peh uvin asuse uve tin ahi. Ajing in police ho chu Raja Kanu natohna lang cheh kihona lang a chun agache tauvin ahile anom kit pouvin ahi. Ama jonpa uvin aseina, tu jingkah chun in lang ahin jon tai, ajinu toh kimuto ding ati tan ahi. Raja Kanu jong kho helouvin aji achate dingin von ahin chohpeh in lampi a chun ahung tan ahile, hitia ahung pet tah chun police ho chun ahin man tauvin, khen kitin akhen uvin. Hiti chun police station lock up a chun ahin puiphei tauvin ahi. Police station a chun Raja Kanu le anaopa le aloipa chu aman uvin. Hiti chun lock up sunga chun police ho chun ball khen in akhen uvin, deilou ball in abol uvin. Sana le sum chu hoiya um ham tin adong tauvin ahi. Hinla Raja Kanu chun kho ahet phah lou jeh chun ken kago poi sir, kei kahi poi tin asei tan ahi. Hinla hiti chun ava thotho uvin ahi. Ajing in Sangini chu ajipa Raja Kanu a dia neh le chah tiffin a ahin choipeh in ahile, ajipa amumu chun ama atijan shock jeng tan ahi. Ajeh chu ajipa chu aha vo val behseh jeh u chun adup cheh chu jengin, hiti chun thi man hen hon jengin ahi. Police lah a khat pa chun ajipa chu alungset jeh chun ajinu koma chun, najipa hiti pet le thi teitei ding ahitai, chen lang abol thei khat, thu sei thei ding, thutan thei ding khat akihol tan tin asei tan ahi. Chuphat chun Sangini le teacher nu Mehta chu ache phei lhonin, khosunga abol thei pen pa koma chun akeh suhlhap dingin agasei tan ahile anom kit pouvin ahi. Hiti chun khosunga abol thei ho chacha koma chun ban neichan akitol phei lhonin ahile, hinla jat neo mi vaichate hijeh chun koima thu sei ding angap pon, akikom pouvin ahi. Ahinla achaina hin Chandu kiti lawyer khat aumin, ama koma chun che lhonin tin upa khat chun ahin seipeh tan ahile, chua kona chun nang kom kahung lhon e tin thusim ho chu aseipeh tan ahi. Chuphat chun Chandu jong thusei ho chu hoitah in record abol in, a case chu hoitah in study abol in, ipi case kipan den le, ipi case in kisei le pha ding ham tin agel to chan in. Hitia agel jou phat chun achaina pen in habeas corpus kiti case a pan dingin ahin sei tan ahi. Habeas corpus kiti hi India danbu constitution a kijih khat ahin. Hiche dungjuia hi koitobang mi khat chu police hon amat teng le, police hon amat pau chu hing nalai hinam, dam nalai hinam ti hi atahsa tah a court demand dungjuia court a hung ding ding ti dan khat hi ahi. Ibola lawyer pa chu hiche case a pan den ham tile, gal thuthang kijah dungjui chun hiche jail a um sese chu ajamdoh tauve ati jeh u ahi. Ama lunggel a chu ajamdoh tauve ahi, police ho chun aha vo val uva thi ham ti het nom a chu hiche case a pan den ahi. Hitia hoitah a asei phat chun senior judge teni jong chun agel lhonin, dih asa lhonin, chuphat chun court a chun hearing chu akipan tan ahi. A opponent pa toh chun ahung kinel lhon tan ahile, opponent pan aseina, amaho chu ajamdoh tauve ahi nauve. Ajamdoh u kihet chetna dingin jong proof, evidence aume, tin asei tan ahi. Chandu jong hiche evidence teni chu ban neichan ahin dong tan ahi. Amani chu clinic neipa le hiche pharmacy toupa chu ahi. Pharmacy toupa chun, chuni lhah chun lou cho ding chun hiche loi thum chu pom chet chun in hung kitol lut uve tin ahi. Langkhat langa clinic toupan jong hiche loi thum chu kajan in, kajan jou jouvin apotdoh kit tauve tin ahi. Ahile chu jouse chu lawyer pa Chandu chun inspector pan asei thusa, abol thusa ahi dingin agingmo tan ahi. Ajeh chu clinic umna le pharmacy umna chu mun gamla tahtah um ahin. Hiche gucha ho loi le ajam ho loi chu, hitia chu kijot lele lou hel diu hi khosunga chu. Chuphat chun Chandu chun a senior teni, judge teni koma chun, My Lord, hiche loi hin case hi ajou jouva seithu a bolthu ahi jeh chu, hitia ajamdoh jouva timing seu le lou akichoh petna timing jong akitoh hih beh e. Chu hi kisem thu bou ve tin asei tan ahile case chu police lang ho chun ajou tapouvin ajum del tauvin ahi. Chuphat chun inspector pa le aphalou sese chun hiche area dinga ukil, lawyer lenpen pa chu aga ki hire kit tauvin ahi. Nikhat Sangini in jong lawyer Chandu kihoupi dinga PCO a pat aga call pet tah in anung langa hin police gari ahungin achanu chu amatpi tauvin ahi. Sangini jong nao avop jeh chun lal tah in adel in ahile adel pha tapon ahi. Hinla phat chomkhat jouvin police station a chun aga che tan ahi. Police ho chun Sangini koma chun lungset tah in a case chu nalahdoh ding ahi tin atem tauvin ahile, Sangini chu anom kit pon ahile, by force in ahin bol uvin, asuh toh apet toh ahin kap tauvin, gangchel in a case ladoh in tin ahin gih tauvin ahi. Ahinla chupet tah chun Police Department state na dinga alen pen pa DGP pa chun ahin call in, gangchel in Sangini kiti nupinu chu a in chan u gari a nathah uvin, natoh nangah nom hih uva, napot nom hih uva le tin ahin gih tan ahi. Athu chu DGP pa chan iti lhung ham itile, Sangini achanu police hon akipoh jou jou chun phone abol kit in lawyer pa koma chun asei tan ahile, lawyer pan police station a chena dang se chu kin hin ngaito tange tia DGP pa chan chu phone abolsah dan ahi. Ajinga hiche thu a kihet nikho chu ahung lhung kit tan ahi. Hichea chun police hon a hire pau lawyer len pa chu ahung lhung tan ahi. Ama chun hiche mi gucha ho loi thum chu ajamdoh uve ti proof na dingin evidence thah khat ahin pokit tan ahi. Ama chu koima dang hilouvin, cheh gonna uva mahajon pa chu ahitan ahi. Mahajon pa chun aseina nikhat office a kaum pet in phone ahung kibol in, hiche loi thum, ajamdoh ho loi thum chu ahiuvin, natonga kahung vah diu ahitai ahin tiuve tin asei in ahi. Chule hiche loi ajamdoh ahin hetsah u chu, ajinu Sangini jong kahetsah tai tin asei in ahile, lawyer pa Chandu jong hiche thu ajahdoh doh chun anung kin liu uvin, iti dan a min phone hin bol a kei apoimo pen khat hi a kei hetsah lou uva tai um ham tin asei tan. Chuphat chun case kichai chai chun in langa Sangini chu ahousa in apoimo pen neiseipi lou, tua pat in a case in nang kapehdoh nahitai, kin fight taponge tin alunghang tan ahi. Ahinla chupet tah chun akhova teacher nu chun kin sei hih in tia kaseisah lou ahi tin asei tan ahi. Ibola ham itile amaho hiding kagingcha poi, ajeh chu amaho loi chu khosunga lekha kahil lai uva chun one, two, three te jong hepouvin iti phone ahin bol diu ham. Talou ding ahi a kaseisah lou ahi tin asei tan ahile Chandu jong kithah agel kit tan ahi. Hitichun amaho area PC um jouse chu ban neichan a phone number la kilah in a call tan ahile, hoiya pat ahin call u, amun chu ahin hedoh tan ahi. Hiche PC u ahin call nau chu Kerala ahivanga chu thinglhang khochung lang boundary kom lang ahitan. Hitichun PC u neipa toh jong chun akimuto tauvin ahi. Ajing athai in Chandu holoi chu court case a chun ahung kihe kit tauvin ahi. Chunia PC u a pat a phone hin bol chu koi koi ham ti hetchetna ding chun PC u neipa chu court a chu adinsah tauvin ahi. Chuni chun ka PC u chu kaga vet le asunga chun mi thum tai ading uvin, akhulah lah jeng uvin, asuhset ding phat chu kaga pho got le police khat ahungin, he, limsah hih in, amaho hu emergency call ahi tin ahung kham in ahi. Hiche lai a chun hiche police akiging mo ho sese ajao ve tin asei tan ahi. Chuphat chun ukil Chandu jong chun a senior teni koma chun, My Lord, hiche loi thum hi ajao le chun hiche jong hi akisem thu, akibol thu ahibouve, tahsan thei ahipoi, chuche chun a case hi CBI investigation a ding kapehdoh nom tai tin asei tan ahi. Senior judge teni jong Chandu koma chun ipi le CBI consult nabol masangin amasan State Police Officer lang ho toh kihou masan tin asei tan ahile, Chandu jong atahsan penpa IG pa toh chun ahung kihou lhon tai. Hitichun Police Officer IG pa toh chun Chandu chu ahung kitho lhonin, hiche Police Officer la corrupted officer jouse chu ban neichan interview ahin bol lhon tan, hitichun missing file, case, FIR kibol ho, police station jouse a chun file jouse chu aga phong lhon tan ahi. Raja Kanu kiholmo dan le thi khat jong hitante tin, athi ho lah min ho, file ho chu aphong le uvin, chuna chung chuna chun gari na takha athi ho jong chu aga khol le le uvin, hile nikhat file aphoh pet tah chun a teacher nu ahet tah chun Raja Kanu toh kilou lim chu ahin mu tan ahile, ama jong athi tai, gari na tang khat tai ti het phat chun ahung mo kah jeng tan ahi. Ajipa thi thu chu Sangini jong aseipeh tauvin ahile, ama jong a heartbroken deh tan ahi. Alangkhat langa police ho case langa pang lawyer pa chu alunghang tan. Iti dan a ajamdoh in atiuvin, tun athi kit tan atiuvin, ipi mong mong soh ham police ho koma chun thutah chu neiseipeh uvin tin adong tan ahi. Chuphat chun police officer ho jong chun aseipeh tan ahi. Nikhat Raja Kanu jail sunga kavoh pet tah chun kaha voh val jeh u chun ana thi kha tan. Chuphat chun along chu kadop phei uva, ajan mama chu gari a kapoh uva, Kerala toh boundary langa kaga le mang u ahi. Gari na takha dan a kasei uva, kalep u ahi tin aseipeh tan ahi. Alangkhat langa Chandu ukil pa jong chu lungdong tah in aum tan ahi. Chuphat chun a case chu hoitah in agel kit in, iti dan a nikhat nia PC u a phone hin bol ho chu la mi thum ahi ti kit uvin hinla, chumasang peh a thi chu la Raja Kanu ahi kit in, atutu le hin police hon atha uva, atha jou jou uva hi alep got u hinte ti chu ahin geldoh tan ahi. Chuphat chun IG pa koma chun, Sir, ima jouse kicheh theina dingin, hiche Raja Kanu in ajamdoh khompi Sathi Bai le anaopa hi kidong le kicheh pen ding ati tan ahi. Hitichun a teacher nu chu ahin kipui uvin, jail thinglhang khochung lang khat a jail um a chun aga hol tauvin ahile, hiche jail a mi kihen ho lah a chun Sathi Bai le Ajakanu naopa chu ahin mudoh tauvin ahi. Chuphat chun Mayausi he Sathi Bai chu court a chun ahin ditsah tauvin ahi. Sathi Bai chun aseina hiche ni lockup a kaum niu chun police ho chun hiche Rajakanu le anaopa chu vo kitin avouvin ahile Rajakanu op pheng laitah a achutnauva nahgu khat jong abongin khohelouvin alum tan ahi. Chua bana chun anaopa chu avo kit uvin ahile khohelouvin alum kit tai. Hiche jou chun kei chu room neo khat a chun eisol lut tauvin ahi. Abanin police ho chun mi avohlut teni koma chun agache kit uvin amit cheh uva chun malcha asunpeh tan ahile Rajakanu naopa chu ahin nalai jeh chun malcha amit a chan chan chun nasah in ahung peng jeng tan ahile ahinge ti chu confirm ahitai. Hinla Rajakanu vang chu amit a malcha asunpeh uva le imacha asei tapon, chuphat chun athi ahi ti chu confirm ahi phat chun hiti chun apouvin agale mang uve tin asei tan ahi. Alangkhat langa police mi phalou ho chengse chun hiche mi haosapa sum le sana gu chu Rajakanu hilouvin akhouva Rabi kitipa gu joh chun ahitan ahi. Chuphat chun ama chun aseidoh lou ding tin gih kitin jong ana gih kit tauve. Ajeh chu Rabi chun kei gu hita aseidoh ngai ngai le police hon lhangphong a ngah u Rajakanu thinglhang mipa chu athapau chu ahilou dan chu hung kiphongdoh le ding ahi a chu amaho ding gelna chu aseidoh sah lou uva gih u ahi. Ahinla IG pa lamkaina Rajakanu long kijamna koma kengnung ho chu investigation hoitah in abol uvin ahile Inspector Police pa kengnung toh chu akibang chet tan, chuphat chun ama chu ngohna nasatah achang tan ahi. Hitichun police holoi kichep dan chu ban neicha in ukil pa Chandu chun court a chun aseilha tan ahile, hiche senior judge ho chun hiche police pa inspector pa le aloi ho sese chu themmo chan in punishment nasatah ape tauvin ahi. Chule themmona beiya kithat Raja Kanu ajinu a ding chun compensation nasatah apeuvin, in jong asah apeuvin, gam jong ape tauvin ahi. Hitichun athusim jong chu kichai tan ahi.